tulemast vaatama Hispaania treeninglaagri esimest osa. Täna on pühapäev, oleme viibinud siin koha peal juba 4 päeva, mis juba tegelikult alles, kuna 3 väga pikka ja tegusat ja tõhusat ja informatsioonirohket ja mida iganes veel on veel ees. Aga alustuseks soovin ma teile ette lugeda kõige tähtsamad inimesed, tänu kellele ma tänaseks siin olen. Nendeks on perekond Pihlakad. Kõige suurem abi tuli teie käest, nii et suured tänud. Sempt OÜ, suur aitäh. DN Nord Group, suur aitäh. One Click Suspension, ehk siis Jus Lanso, kes hooldas minu nunnukese ilusad amordid ära. Et nendega ikka siin kõvadel radadel vastu peaks. Suur tänu. Siis Minidirt. No minu reisikaaslane, Aigar Üts, kes kogu selle võimaluse mulle pakkus ja mind julges sellele reisile kaasa võtta. Et jah, selles mõttes oli hästi hea tulla reisile inimesed, kes on varasemalt ka käinud siin, teab neid treenereid, kelle treeninglaagris me oleme ja üleüldse siinset süsteemi. Nii et suur tänu sulle ütsikana. Loodan, et sa minuga selle laagri vastu pead. Nii, siis uued puhkekeskus ehk Soometsade perekond. Aitäh teile! Te aitasite mulle siis sõiduriietuse soetada, mis on mul siin vägagi tähtis, kuna peseme me siis nagu pesu siin pesulas. Ja no paratamatult igapäev lihtsalt ei jõua sinna pesulasse, kuna on pikad päevad, vahepeal on radadele need vahemaad päris pikad ja lihtsalt ei jõua, nii et on hea, kui on kohe võtta teine set nagu sõiduriideid. Aitäh teile! Siis perekond Pulverid aitasid mind siis ka amortide hooldusega. Suured tänud teile! GS Autokorjaamot, tänu kellele mul üldse see suksuke siin on. Suured tänud sulle! RL Service OÜ, Rasmus Lehter, rehvid. Ja muidu ka oled mulle olemas. Aitäh sulle! Safety Service OÜ, tänu kellele saabuvad peagi musikesele klepsud. Klepsud tulevad siis Nonsense Designist. Peagi, kui me välja leiutame, kuidas need saata. Kuna no kõik jäi nii viimasele hetkele, sellepärast, et esiteks mul ei olnud veel nagu 100% kindel veel selle hooandja platformi kaudu see kogumine, kas ma saan selle raha kokku ja ma ei julgenud nagu asju veel enne tellida, kui see asja oli kindel. No ja siis, kui see asja kindel oli, siis olid juba kõik puhkustel ja kahjuks lihtsalt jah, läks nii hilja peale tänu mulle. Aga kindlasti mingi lahendus leiame ja saame selle need kleepsud kätte. Ja siis veel lõpetuseks Alan Tammik. Aitäh sulle sinu suure panuse eest. Olen väga tänulik ja otse loomulikult kõik teie, kes te veel panustasite, mis iganes summaga. Kõik summad olid mulle vägagi tähtsad, sellepärast, et ma olen siin. I made it. Ja annan ennast kõik iga päev, et oleks siis arengut ja kogun kindlasti väga palju kogemusi siit. Aga siis veidikene reisist siia. Mainiksin siis alustuseks ära, et ma ei ole varasemalt kuskil välismaal reisinud, kui ainult Amsterdamis käisin 4 päeva. Seal toimusid motokrossi maailmameistrivõistlused toona ja siis selline 4 päeva selline nagu läks juhti. Kuigi oli ka võimus kogemus, aga lihtsalt reaalselt see, et sa tuled kuuks ajaks välismaale. Põhimõtteliselt see on nagu elamine, eks ju. Kuuks ajaks elama siia. Ja täiesti teise keskkonda, sul ei ole oma neid põhilisi tugiisikuid siin juures. Ma teadsin seda kõike ette nagu, et mul ei ole ja nii, aga ma teadsin, et mul on ka samas vaja seda kogemust. Et rajal ma olen ikkagi üksi koos musikasega. Ja tuleb hakkama saada, sest et see võimalus oli liiga võimas.
et hakata siin midagi tagurdama või tühistama lihtsalt sellepärast , et mõni oma tähtsam tugiisik ei saa kaasa tulla . Anyways . enne tähtsat laagrit läksid minu amordid siis hooldusesse kindlatesse kätesse ehk siis Juss Laansu kätte ja selle jaoks pidin ma võtma tsikli päris pilbasteks ja soovisin ka vahetada plastikud , et treeninglaagri jaoks oleks täielik fresh look . asjad sain pakitud , maanteeratta sain ka laenuks endale laagrisse kaasa , aitäh Aleks Visnapuule selle eest , ülimalt tänulik . jõudis ka härra Minitört isiklikult , hakkasime koheselt pakkima , olime igati graafikus ja mis kõige tähtsam , kõik asjad , mis oli vaja , mahtusid ilusti ka ära . väike klõps ja minek . siin me siis jõudsimegi omadega juba Liepaja sadamasse , kust edasine reis oli laevaga 21 tundi . see oli raske . aga õnnelikult Saksamaal ja kihutame edasi . kuigi soojakraadid olid juba paljulubavad , siis sellest hoolimata vihma kallas ikka mõnuga . Prantsusmaale jõudsime täpselt ummikute ajaks , kuid sealt , kui me läbi saime , hakkas juba väga looma . saime oma kodukese võtmed ka kätte ja siin merevaade ilusti olemas ja teeme ka väikse kiirvisiidi teile . nii toas kui ka mere ääres . esimeseks treeningpäevaks tuli muidugi valmistada ette veel ka tsikkel , vahetada siis osad detailid , ei miskit suurt , aga siiski ajasime hondakesed tuppa . kõik treeningpäevad algavad siin otse loomulikult jooksuga ja siis teeme ka ühiselt kerged venitused meeletult ilusa päiksetõusu ajal . hommikusöök ja start rajale . kuigi kõik tundub siin nii meeletult ilus ja soe , päike paistab , aga siiski hommikuti on veel maad härmas . ja teie ees on selle treeninglaagri treenerid , vennad Lätist . Robert ja August . esmalt tundus see rada vägagi hirmuäratav . esiteks ta oli meeletult kõva ja need hüpped , need langused , vau , lihtsalt vau . ja vaadake seda vaadet seal taustal . siin siis juba Robert jagas esimesi näpunäiteid ja ma pean lihtsalt mainima , kui head treenerid nad on . see on uskumatu , kuidas nad seletavad kõike ilusti ja loogiliselt lahti , et sa saad seda kohe teostada rajal ülimalt lihtsalt .
see langus, millest ma rääkisin ja kust ma reaalselt alguses teise käiguga äkki pidurdades alla tulin. Juba esimesel treeningpäeval sain ma nii palju targemaks ja uusi soovitusi ning õpetusi, et ma juba hirmuga ootan, kui palju veel on õppida, sest reaalselt 3 nädalat on veel ees. Õhtusöögiks ikka kodumaine seljanka. Ootasin siis järjekorras, et osta pilet rajale ja mis mina avastasin seina pealt. Meie kullas. Kergelt esineb veel ebakindlussõidus, kuid mida rohkem sõidan, seda paremaks see siga läheb. Treeningpäeva alguses tegime siis natukene tehnilist trenni ja lõpuks 2 15-minutilist setti ja sõit läks aina mõnusamaks. Selgus, et Tiger ei ole mul ainult mootorratta mehaanik, on ka jalgratta mehaanik. Sõiduvabal päeval puhkab tsikkel, aga mina mitte.
lõpetamegi esimese osa. Tulemus on väga tegus ja tõhus treening nädal. Esimene siis täispikk nädal siin. Nüüd selle kahe treenipäevaga on nii palju seda sisse elamist olnud ja kõike, et ei jõuagi kõike nagu sõnadesse pannagi. Et vajab veel kohanemist kõik. Aga jaa, sõitmist tuleb väga palju uuel nädalal. Samuti ka tuleb mulle siia üks külaline. Võibolla isegi kaks. Üks kindlasti. Kes need on? Ei avalikusta veel. Näete juba nädala pärast teises osas. Nii kaua järgige aga minu tegemisi Instagramis ja Facebookis. Side lõpp. Tchau!